Mae defnyddio cronfeydd data arbenigol y mae'r Brifysgol wedi ei tanysgrifio iddyn nhw'n ei galluogi i gyrchu deunyddiau academaidd helaeth. Dyma rhywfaint o gyngor ar ddefnyddio'r cronfeydd data. Dim ots a ydych chi'n defnyddio cronfa ddata Scopus, Dimensions neu ProQuest, neu offeryn chwilio arall, byddwch chi'n gweld bod ganddyn nhw'n bethau'n gyffredin. Pan fyddwch chi'n chwilio, y peth cyntaf byddwch chi'n sylwi arno yw nifer y canlyniadau. Bydd llawer llai o ganlyniadau'n cael eu cynnig. Byddai Google wedi cynnig miliynau o ganlyniadau i chi. Y reswm am hyn yw mae dim ond erthyglau ysgolheigaidd o ansawdd uchel a fydd yn cael eu cynnwys yn y canlyniadau, yn hytrach nag unrhyw beth mae rhywun wedi ei gyhoeddi ar-lein. Mae'r erthyglau hyn wedi eu cyhoeddi mewn cyfnodolion sy'n cael eu defnyddio gan academyddion fel eich darlithwyr i gyhoeddi eu hymchwil. Maen nhw wedi ei ysgrifennu gan academyddion mewn y prifysgolion a sefydliadau cyhoeddus ym mhob rhan o'r byd. Yn wahanol i Google, cewch newid trefn y canlyniadau. Yn yr achos hwn, bydd y canlyniadau'n cael eu trefnu yn ôl perthnasedd eich termau chwilio yn ddi-ofyn. Cewch hefyd ail-drefnu'r canlyniadau yn ôl y dyddiad cyhoeddi mwyn gweld yr erthyglau mwyaf diweddar ar y brig. Neu yn ôl nifer y cyfeiriadau fydd yn trefnu'r canlyniadau yn ôl yr erthyglau y cyfeirir atyn nhw'n amlaf, sef y rhai sy'n cael eu defnyddio fwyaf gan academyddion. Bydd edrych ar y grynodeb yr erthygl yn rhoi trosolwg o beth yw ei chynnwys. Yma, rydyn ni wedi dechrau gydag ymarfer chwilio cyffredinol iawn. Fodd bynnag, pan fydd gennych chi bwnc ymchwil penodol, byddwch chi am sicrhau bod y canlyniadau'n berthnasol ac yn benodol, ac nad yw erthyglau allweddol yn cael eu colli. Felly, byddwch chi am ystyried beth yw deipio yn y blwch chwilio. Gadewch i ni esgus mae'r pwnc yw gweithgaredd corfforol mewn henaint wedi dangos ei fod yn achosi oedi o ran dementia. Dyma rhai awgrymiadau chwilio. Felly, yn ogystal â bod a diddordeb mewn dementia, rydych chi eisiau gwybod am weithgarwch corfforol a henaint. Cewch chi ddefnyddio and i gyfuno'r gwahanol gysyniadau rydych chi am chwilio amdanyn nhw gyda'i gilydd. Mae and yn ddefnyddiol i gael chwiliad mwy penodol. Mae'r ymarfer chwilio hwn yn cynnig llawer llai o ganlyniadau nag y bydd ymarfer chwilio cyffredinol am ddementia ei wneud. Defnyddiwch ddyfynodau ar gyfer ymedroddion uniongyrchol. Bydd yr ymarfer chwilio hwn yn cynnig llawer llai o ganlyniadau, ond bydd y canlyniadau'n fwy perthnasol nag y bydden nhw wedi bod pe byddech chi wedi defnyddio'r geiriau physical activity ac old age, heb y dyfynodau. Dim ond yr erthyglau hynny lle mae'r ddau air yn ymddangos yn ymadrodd a gaiff eu cynnwys yn y canlyniadau. Byddwch chi'n gweld bod nifer y canlyniadau wedi lleihau o dros 500 i o dan 200 gyda'r newid bach hwn. Defnyddiwch y gair or i gynnwys termau ychwanegol. Bydd gwneud hyn yn helpu i ehangu cwmpas y chwiliad. Fel y gwelwch chi, mae nifer y canlyniadau bellach wedi cynyddu i gynnwys erthyglau a ysgrifennwyd gan academyddion sy'n defnyddio gwahanol derminoleg a allai fod o diddordeb i chi. Mae'r fideo hwn yn rhoi rhywfaint o gyngor sylfaenol a sicrhau canlyniadau perthnasol wrth chwilio cronfeydd data. I gael cyngorewch ar chwilio cronfeydd data, megis cyngor ar hidlo, cwtogi, defnyddio llinellau, chwilio a chwilio manwl, gwyliwch y fideo uwch yn y gyfres hon. Gallwch ddod o hyd iddo ar ein sianel YouTube @Cardiff Uni Library.
Am rhagor o gyngor neu ymholiadau cysylltwch â Llyfrgellydd Ymgysylltu.